Ассаламу алейкум. Так, сейчас запрос. Бо, жим ваха ишалла, хьалатинера сар. Кавказ таун, цара цӀехьанаш хьалатина кхин адам дукха дац кху чохь. И цхьа къамелаш хилла сан тӀаьхьара хан чохь и цхьацца. Вай нохчий бес-бесара категори нахаца. Ша виг аса Ичкери пачхьалкх, мерза нохчий пачхьалкх ю, цо хьаькхна, цо яьккхина цӀерца а догӀна, пайда оьцуш бу уьш, тӀаккха берриш а цунна ямарта а бу уьш, цунна луьйш а бу уьш, догӀна дац аса пачхьалкхана цо лелийначунна. Иштта дагадеана, и тема яздира ас, «Все пользуются плодами Ичкерии» аьлла. Тема любойниг йийца йиш йолуш яра вай кху чохь догӀна. ТӀаккха иштта цхьа тема хьалаккхий юьйцур ю, тахана хан яьлла. ХӀинца вай кху чохь дан дац хиъча, жима адам тӀегуллур ду, тӀаккха вайн тахана дийца бӀеле дерг дийца йиш йолуш ду вай. Кхин цхьа хӀара аьлла, аса и цӀе язъяр, аса хӀунда дуьйцу, и цӀе язъяр, нис иларе аьлла, хӀума дац сан, бара сан догӀна. Суна хьалха дуьйна вевзаш, цхьа бусулба дешарца, бусулба динца иштта цхьа бала болуш кӀант вац, цуьнца къамел хилла сан цхьа кӀира ду моьтту суна къамел хилла. Бакъдийча, кхин цунна, оцу кӀантана диканиг лууш бен ца аьлла ас цуьнга олуш дерг, яхье ваккха цунна, кийрахь догӀна хуьлуш йолу ойла меттах яккха, тахана аша лелош дерг, оцу динах дийцар а дина, оцу динах туьйра а дина, цунах шайна цхьа комфортный зона а йина, Ӏаш ду шу, вовшах а детталуш, и дин дуьйцуш, дин дуьйцуш шайна мерза ду и, дӀакхоьхьучу шайна жима къехьо ду и догӀна, дӀакхоьхьучу шайна халонаш тӀе Ӏитталуьйту цо юха. Дала, субхьанаху ва таӀала, догӀна, масала, маситтанхьа билгалдаьккхина а ду, шуна моьттура шаьш тешна аьллачул тӀаьхьа, шаьш иман диллина аьллачул тӀаьхьа, шу хьалхарчарна хилла долу зераш шуна тӀе а ца догӀуш шаьш дуьсур ду аьлла. ТӀаккха хьо и динна, я хьо оцу динах тешар, иман дилар бохург хӀун ду? Цунна бехкамаш кхочуш бан ма беза, кхочушбеш хьо араваьлча, нах хьоьх ца кхетар, зераш дуккха тӀехуьттуш ду догӀна. Тахана кхуза аренца, хӀокху Европехь болу, и дин дуьйцуш болу нахана, суна хьагуш дерг, уьш и хӀинца тхан чӀоро догӀна, оцу дин бахьанехь лайна долу халонаш, уьш ловш бац уьш. ТӀаккха вовшахкхеттачохь цхьа а шеко яц кхузахь, Дала дихкина дац, ца магийна дац догӀна, цхьа жижиг даар хуьлу, чай малар хуьлу, вовшех догӀна, шена-шена кӀезиг хаар, дукха хаар гайта а гӀерташ, аят, хьадис, кхидолу хӀума дийцар хуьлу, дика Ӏаш бу уьш, самукъане, хаза мерза Ӏаш бу уьш, машаАллахӀ. Амма шаьш лакхара хеташ бу. Вай массо а Далла гергахь догӀна, лакхарий доцуш, цхьа синош ду вай, делахь а и дин бахьанехь тхуна гина хало цу нахана ца гина шен къомегара. ТӀаккха бехкаш даха кийча бу уьш, и бехк ас дӀаолург дӀа аьлла, яхье ваккха, аша къахьега деза цхьа жима ара а девлла аьлла. Ну, хьан хеззарг суна хӀун ду, и цу тӀера дийца лаьа суна къамел. Аша бинчу тӀеман пайдий, аша яьккхинчу маршонан пайдий хьан бийцахь суна бара ца ду. ТӀаккха хьажахь хӀинца и соьга аьлларг вац хьуна, жахӀил даг вац иза. ХӀара хӀуманах хийра даг вац иза, хийра верг ма хуьлу цхьа бала боцуш, хӀуманах маршо, пачхьалкх, дин, къам, цунах хийра даг вац и, нацӀара даг вац и догӀна. Я Ӏовдал даг вац иза, я жахӀил даг вац иза догӀна, хӀума ца девзаш. Цо и бохуш хилча, мел тишдаьлла, цунна, и санначунна, цуьнга ладугӀуш болчеран кхетам хьал мел тиша чу даьлла догӀна. Мел кхерамече даьлла иза аьлла, иштта оцу хӀуманна ойла а йина. Иштта цу хьокъу цу гонах эр ду-кх вай, оцу ойлан гонах. Цхьа жима вай хабар дийца ойла лаьара суна тахана. ХӀунда аьлча тахана аша толам баьккхина а бацара бахара цунна. Иза ма гуттар а цхьа Со реза воцуш ас сайн хетарг дӀаэлира цуьнга, хӀокху дуьнено къобалдина ду и толам нохчийн къомо баьккхина. ГӀазкхаша шаьш а къобалдина ду иза, куьг язйина машар беш дона. ТӀом дӀаберзи вай аьлла дона. ТӀаккха шаьш вала а волуш, муьлхха кхечу мостагӀо дича а, оцу оьрсийн мостагӀчо шен деэшний бен и тайпа куьг язйор яц дона. Бекъ и толам вайгахь ца хуьлуьйтуш берш хӀинццалц дона, оцу гӀазкхашна бохкабелларш бара. ХӀинца и соьга къамел динарг гӀазкхашна вохкавелларг вац дона. Делахь и тайпа категори юкъаяьлла-кх вайна. ХӀуманна, нохчийн пачхьалкх хилча халахетар доцуш, дин юьхьарлаьцна болуш, амма оцу вай тӀем, оцу тӀам дуьххьара тӀам тӀехь оцу гӀазкхашций дона вай 1996-гӀа шарахь баьккхина болу толам шекона буьллуш нах хӀинца уьш а бевлла-кх вайна юкъахь дона. ТӀаккха и-м дитахь, иштта цхьа декъаза ойла йолуш нах даима хилар вай. ХӀун пайда бу аьлча, тӀемах хуьлуш болу пайда, я оцу тӀам тӀехь баьккхина толам, я цунах хуьлуш болу эшам, иза нис, и толам хила ма хила гучубовлуш бац. И толам хиллачул тӀаьхьа дуккха хан яьлча бен цунна мах хадалуш бац. ХӀинца и толам баьккхинчарна дерриг а къам ду, гӀорта аьлла, са айделла, самукъадаьлла, массанхьа ловзарш хӀиттош, сагӀанаш доькъуш. Цу хенахь-м цунна пайда нахана гуш бара. Цул тӀаьхьа юха иштта вайна цхьана хоьттина дара хьалахӀуттар ду, шолгӀа тӀом бер бу цхьанний ца хаьара. И шолгӀа тӀом беллар хьалахӀоьттинчул тӀаьхьа юха шеконе дуьллуш ду иза. ХӀара санна кхин цхьа мур керчар буй, хӀокху керча нах кхин цхьа мур керчар буй, хаа декхар ма ду и дуьйцучунна. ТӀаккха дуьнен чохь тахана хоьттина яла анди яккхий пачхьалкхаш, цара дӀакхоьхьуш йолу политика, экономика, кхин йолу Ӏалашонаш, уьш ерриш а мича тӀехь хӀуттуш ю, цхьана ончу доккхачу латарехь, я толам баьккхина, я эшам хилла, иштта хӀуттуш ду дона. Цундела толам баьккхинчохь хӀун пайда бу бохург, иза цхьа кхетам боцу къамел ду, иза бу дера пайда. И толам бахьанехь тахана и тайпа хӀума хила йиш йолуш дуй вайн нохчашна ваьшна а хиъна, хӀунда аьлча тхо цу хенахь, тхо леттачу хенахь, тхайн толам хир бу аьлла летташ дацара ма-дарра дийцича. Россия йоккха ю, вай жима къам ду, вай кӀезиг ду, уьш дукха бу, цаьргахь герз дукха ду, вайгахь герз да дац. Делахь, валлахӀи, вай дайшна тӀехь цара латтийна йолу харцо, Шамилан заманахь дона, ах бӀешарахь тӀом бина цара вай хӀаллакдина къам, Хункара пачхьалкх дӀадахийтина. Цул тӀаьхьа совет Ӏедал хӀуттуш цара хӀаллакдина къам, обаргаш бойу шаьш бохуш цара хӀаллакбина къонахий, мульские элементы бохуш цара хӀаллакбина дешнаш, кулаки бохуш цара хӀаллакбина нохчийн къоман юкъахь таро йолуш, шен нахана, шен юьртана дан гӀуллакх долуш болу нах, юха вай Сибрех дигар дохадар. Аса массо а хӀуманех эцалучу ницкъ кепара, ницкъ кхоччу кепара чӀир оьцур ма ю аьлла, иштта ойла яра суна дагадогӀуш дона. ТӀаккха цхьа дуьнено дуьтур дац вайна тӀе иштта хӀокху заманахь, иштта харц тӀом беш дуьтур дац аьлла, юьхьанца и ойла а яра тӀом бечу хенахь. Амма цхьа вешан ницкъ ца вай тоьлур ду аьлла, и ойла суна дага ца йогӀу цхьаьнгге дона. Оьшур ду аьлла яцара вай, вай делла дӀадевлчий вай тоьлла ду аьлла ойла яра. Амма цхьа Россия вай чу а кагйина, тӀеман толам боккхур бу бохург, цунна кӀезиг надежда яра-кх дона, цхьа представить дан а хала хӀума дара-кх иза дона. Амма и толам баьккхинчул тӀаьхьа, и толам баьккхинчул тӀаьхьа иштта хӀума далой вай ваьшна а хиира. Вай ваьшна а совнаха, дог тӀаьхьана Ӏаш йолу, вай лулахь мел долу Кавказан къам гӀаттийра вай. Бусулба уммат хӀокху дуьне мел ду, церан дог-ойла гӀаттийра вай. Бусулба а боцуш керста шайн маршоне сатуьйсуш болу нах, сатуьйсуш долу къаьмнаш, церан массеран дог-ойла гӀаттийра вай. Тахана оцу угрой-махкахь бел болу тӀом, и баьллачу шар чохь, 2022-чу шар чохь, церан уггар чӀогӀа масал нохчаша баьккхина толам бара шуна. И Россия шайга шайн ницкъанций шайна тӀелатахь, шаьш цунна дуьхьал латталур бу аьлла хеташ бацара уьш, 18-гӀа шарахь дуьйна шайн махкахь дӀабоьдуш тӀом балахь, хила хир бара церан и ойла йолуш йолу нах цхьа тӀемалош юкъахь. Амма ша и къам хьаэцча, церан политикан куьйгалла хьаэцча, церан Россия шайн тӀом балур бу аьлла ойла яцара шуна. Амма уьш шайна тӀелеттачул тӀаьхьа нохчийн масал хилла, Дуьхьал девр ду вай, оццул жима къомо царна дуьхьало йина вай елур ю аьлла, вай масал дара шуна цара хьаэцнарг. Иштта дуккха а вай масал хьаэцна меттигаш дуьнен чохь шорта ю, цхьа а пайда ца хилла бохург, иза Ӏовдалалла ю. ТӀаккха нохчийн къам хӀара дӀабахана шина тӀам тӀехь хилла, и ши тӀом боцург, дуьххьара тӀам тӀехь хилла, толам боцург, Деникин вогӀур, цул хьалха догӀана, паччахь заманахь догӀана, ах бӀешерахь тӀом латтабар, цул хьалха догӀана, монголаш тӀебаьхкинчу царах латар, и вай нохчийн къоман эсехь, народная память, гӀазкхийн маттахь аьлча, нохчийн къоман эсехь, вай дайшкахь даим и тайпа хьуьнар, доьналла, ийман, собар, ницкъ, чӀагӀо хилла дела, вайна ка йолу тӀехӀоьттина халонашах чекхдийла, Сибрех дигча, шело, мацалла, цхьа а бакъо йоцуш, эрна арахь ваххиссана дисчи, оцу латаро, оцу летарш эр ду-кх вай, цӀа латар доцуш, цул хьалха летарш, оцу летаршкахь хилла толамаш, къонах шайгара гайтина долу хьуьнарш, цара ницкъ белла даиман нохчийн къомана тӀехӀоьттинчу халонах чекхбоху. И пайда бац бохуш волу стаг, пайдий, зений дуста хууш стаг вац соьга хаьттича догӀана. И санна волу стаг, пайдий, зений дуста хууш, ца хууш волу стаг, динехь догӀана, нахана хабар дийца бакъо йолуш а вац соьга хаьттича догӀана. Билггал къаьстина долу, къеггина долу хӀума, и оцунна зе, пайда дуста ца хаар билгало ю-кх хӀун пайда бина аша бохуш къамел даро догӀана. ХӀинца-м иза-м вайн башхалла яц, цунна хаьа, ша мила ву суна а хаьа, ас и юьхьарлаьцна дуьйцуш дац, и санна ойла йолуш кхин нах буй хаьа суна. И кӀант санна ойла йолуш кхин а тахана, именно оцу тоба эр ду-кх вай тахана, церан ойла хӀун ю, тхо маьждиг чохь ду, тхо дин хьоьхуш ду, тхо тхайн берашна дин Ӏамош ду, кхидӀа дерг тхан бала а бац, политика тхоьга Дала леле а ца боху бохуш, иштта ойла йолуш болу нах бу уьш догӀана. ТӀаккха иза чӀогӀа харц ойла ю иза, Дала шуьга политика леле ца боху аьлла догӀана. Ойла ю иза, и чӀогӀа харц ойла ю иза, хӀунда аьлча вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза уггар тоьлла политик хилла волу дуьнен тӀехь догӀана. Цхьа шеко йоцуш, шена Дала тӀедиллина долу пайхамаралла дӀакхаьхьа цо, адамаш юкъе дин дохьуш. Амма массо а кхидолу цо дӀакхаьхьна долу гӀуллакхаш, и уггар тоьлла дипломат хилла, уггар тоьлла политик хилла, уггар тоьлла догӀана доьзалда хилла иза, уггар тоьлла волу догӀана шен къоман кӀант хилла иза. Массо а и адамийн амал, адамийн дикалла гучуйоккхуш йолу агӀонаш тӀехь массо а агӀор ша дика гайтина ву иза догӀана. ТӀаккха ас боху, дика ду политика лело тӀе ца диллина боху ахь, хӀинца и къуьйсур дац ас хьоьга. Хьо вайн тахана тӀехӀоьттинчу дийнахь, вайн юкъе тахана боьжна болу къовсам, бохам, тахана эвланашкахь даьржа а даьржина ду вай, массо а шегахь дерг дика а хеташ. Иза юха хьадис тӀе догӀий догӀана, хӀора тоба шегахь долчух дакъа яккхийеш хилар ю боху. Оцу хьолехь, ахь хӀун дира аьлла, хоттур дуй хьоьга Дала, барт хаттам хир бу аьлча, хир бу боху, хӀунда аьлча динехь билггал долу, гӀазкхаша ма-аллара, очевидно долу хӀума ду иза догӀана, хӀан-хӀа баха йиш йоцуш догӀана. ТӀаккха хӀун дийр ду ахь цу дийнахь, хьайга хӀокху дийнах жоп даьхначу хенахь? Тхо маьждиг чохь эр ду ахь догӀана, асхьабаш, вай элчан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, уьш маьждиг чохь хилла, маьждиг чуьра арахь хилла. Цара маьждиг чуьра арахь яьккхина йолу хан, арахь яьккхина хан бохург ду, цара цу маьждигара арахь хьегна долу къа, оцу маьждиг чохь хьегначул а дукхох хилла догӀана. ТӀаккха декъа маьждиг хьа а лаьцна, цунах шайна тоам бина Ӏаш болу нах, уьш оцу дуьнен чохь я шайн дин чӀагӀдар тӀехь шайн Ӏалашоне кхочур болуш бац уьш. ХӀунда аьлча маьждиг чохь Ӏаш шаьш хӀокхахь, оха аренца ду вай, оха Европехь ду вай, церан доьзалш тӀехӀуьттуш дерш вайн гуш ду догӀана. Дуккха а тӀехӀиттина долу хӀумаш именно оцу маьждиг, дин, оцу дин чу шайн доьзал кхио гӀерташ Ӏаш шаьш, шайтӀано муха кхаетта вай доьзалех. Иштта оцу маьждигах шайна бехказло йина болу нах, цхьа зама яра-кх вайн оцу Нохчийчохь, тӀом бахбелла, хӀокху аренца хӀинца и нах бу уьш, изза нах бу уьш догӀана. Оцу тӀаман пе тоьхна, букъ тоьхна нах бу уьш дукхах берш догӀана. ХӀинца именно и кӀант вийцачуьра сацийна вай вообще хӀинца. Ша иза масална валийнера аса, ша хӀара цхьа явление олий, нохчийн къоман юкъахь йолу хӀара явление ю вай юьйцуш ерг. И категори йоккха ю. Уьш тӀамана букъ тоьхна, пе тоьхна нах бара уьш, делахь хьажал церан шелхо, шаьш хӀуманна кхана муьлххачу агӀор дерзахь, дуьххьара тӀам тӀехь санна юха томе агӀор дерзахь, шаьш хӀуманна декъаш хилла ала, цига цу хьайн вовшахкхетчерг и пхи сом дара, туьма дара, и дӀалора цара дона, и дӀа а лой, аса сайн декхар кхочушдина алара цара. Иштта шен, иза бехказло ю, шалхо ю иза дона. Аса ца баа мел деллачара ю, делахь и саннарш бара-кх, уьш дукхох бара дона. ХӀинца аса маьждигехь иштта шайн бехказло йина цу наха дона. Со маьждиг чохь ву, всё, кхин дӀадерг а дона. Со ма лело везаш вац. А хӀуманах хӀара муьлхха тӀехӀоьттина долу хьал хӀокху хьешаца Дала вай зуьйш ду. ДӀа ца яхха. Дала вай зуьйш ду. Оцу зерах вай муха чекхдолу хьаьжжина, вай май бу мах хадор болуш а бу. Аса ца баа массара, хӀинца сайн йолу ойланций цхьа хӀума дан деза, тӀаккха соьга, масалан, хӀинца юха и масал далийча хаьттира, хӀун де боху ахь, шайна тӀаьхьахӀотта боху ахь, я кхечарна тӀаьхьахӀотта боху ахь, тхуна цхьанна тӀаьхьахӀотта лаахь, ца лаахь, хӀун дан деза оха? Ца боху дера, цхьанна тӀаьхьахӀотта а ца боху. ХӀара хӀума суна дӀадовзийта, дӀаала деза аьлла хета суна, тахана талла хьайна тӀе хьалхаветтиний, оцу хьолах бала кхача. Политика тхуна Дала тӀедиллина яц бохуш, чу а хаий ма Ӏе, маьждиг чу а хаий ма Ӏе. Оцу маьждиг чу хьан боху и бохам бохучу хенахь дона. Оцу маьждиг чуьра ара а волуш, дуьнен чу лелаш дерг а, оцу хӀуманна сема хила везаш ву бусулба стаг дона. ТӀаккха таллам бара уггар хьалха. Таллам бинчул тӀаьхьа, дехьа, сехьа, кхоалгӀачу, диъалгӀачу ладоьгӀча. Цхьа ойла хӀуттур ма ю ахь, и ойла хӀоьттинчул тӀаьхьа сацам бара, и сацам бинчул тӀаьхьа ког баккхар. Иза жигара позиция ю иза дона. Жигара позиция, активная позиция. Ӏад Ӏаш верг вуй, цунна и бохам уггар хьалха кхочуш бу. Шен чу гӀийна Ӏаш волчунна бохам уггар хьалха тӀе кхочуш бу. Тахана и жигара позици яц цу нехан дона. Оцу маьждиг чохь болчу нехан къаьсттина церан яц и позици. Кхин хьенан яц иза, оцу тӀам тӀехь хьалхара лелла болу нах буй, тӀамна, политикна, церан доьзалшкахь яц цунна уггар хьалха жигаралла. ХӀунда аьлча шайн цӀахь, масала, дай дийна биснехь, цу дайша ца буьту уьш и жигаралла лело. И дай дӀакхелхинехь, церан девежаша ца буьту уьш дона. Девежаша дӀакхелхинехь, церан наноша ца буьту уьш дона. Ӏад Ӏе, вайн кхунах хилларг гина, вай декхар вай дӀаделла девлла, вай хьегнарг тоьар ду, вай доьзало хьегнарг тоьар ду. Иштта и хабарш дуьйцуш, чу сецош ду и бераш. ТӀаккха юьхьанца чу сецина, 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 хӀинца оцу хӀуманех кхоччуш дог а даьлла, оха дуьненан кел цхьа шен хьалха хуьттучул реалиш ю, цу тӀе тийсаш, дика гена ду, дӀабаханаш бу вай кегийрхошна юкъахь дона. ХӀинца вай дуьйцучун эттехь бала а боцуш, я маттана, я политикана, я мохк юхаберзорна, я бусулба пачхьалкх Нохчийчохь маьрша дона, денна юна яй дӀахӀоттарна, я шен къомана ур-атталла дона, шен къомана, шен гай дуьзчахь, шена там хилчахь мегаш хьал тӀе бевлла нах кхиийна оцу дайша дона, и хабарш дуьйцуш. Динехь болчара а кхиийна и тайпа нах. Оцу шайна дона, и вай, и зона комфорта ю вай юьйцуш, и лаца а лаьцна, эццахь арабевр боцуш. ТӀаккха ас бах дона тахана Делан элча масал дуй шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дона, массо а хӀуманна тӀехь ду. Шу санна Ӏийний и чу хиъна дона. Оцу Макке чохь дона, дуккха хен чохь, шерашкахь дона, шен вукху ца хилча, ТӀаифе хӀунда вахана иза дона? Цигахь шена тӀехь динарг динчул тӀаьхьа дона, Дала маликаш даийтина, оцу цхьана шина лам юкъахь хилла бах, хӀинца хӀиккхира юкъа иза дона. И ТӀаиф вовшах тохий дона, хӀаллакьяйча аьлча, ма яйта аьлла Делан элчано дона. Шена тӀе тӀулгаш кхиссина, ша кхетам чуьра а воккхуш, лечу хьал тӀе а хӀоттош, шена хьал хӀоттийначул тӀаьхьа ма де. Ша кхоччуш болх ца бина хила там бу, ша нийса дӀа ца кхачийна хила там бу аьлла. Суна цхьа а дона, тахана со Делан элча а ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьо динца бала берг суна тӀе вогӀур ву, хӀун метта сайн чохь ву со аьлла, чу хиъна ма ца Ӏийний иза дона. Ну, хӀорш бу хӀинца иштта Ӏаш дона. Иза цхьа агӀо ю тӀаккха, цара хӀун боху, Ичкери емал йо цара. Шу Ичкери хӀун пайда баьлла? Шу Ичкери аша баьккхина толам, толам бацара, цунах хӀун пайда баьлла бах цара. Амма и бохуш болу уьш ша, и дин дийца аьтто, дин дийца аьтто церий, царел хьалхалчерий Ичкери вай, и маьрша нохчийн пачхьалкх ю-кх и тахана Ичкери аьлла цӀе дӀаяхана цунна, маьрша нохчийн пачхьалкх ю. Нохчийчоь маьрша яьллачул тӀаьхьа бен паргӀатче дин дийца аьтту баьлла бац цунна нехан дона. И цхьа пайда муккхе хӀума ца хилча. И вай махкахь и дин паргӀат дийца, лело, даржо аьтту бара, вай лулара бусалба мехкаш ду уьш, бусалба къаьмнаш ду уьш, Дагестанерий, ГӀалгӀайчуьрий, ГӀебарта махкарий, Ӏуьйла, ГӀезалойн мохк, татараш дона. Цигара хьаоьхура уьш Нохчийчу. Нохчийчохь дин паргӀат дийца, лело, кхайкхо йиш йолуш, шайн махкахь дан йиш йолуш цӀе дона. Тахана и Нохчийчоь яьккхина болу нах, хӀорш баша а ца беш, и Нохчийчоь маьрша яьккхина болу нах, уьш динехь кхетам болуш ца хилла, жехӀлал хилла бохуш дона. Амма церан жехӀлалле, уьш жехӀал хилла хилийтахь а дона, церан хӀун аьттонаш бара дин довза. Церан къахьегаро, церан дуьненан юкъара болчу боккха кхетамо, церан шайн дине, шайн девзачу кепара шайн дине болчу лерамо бина толам бух тӀехь а баьлла хӀокхеран аьтто шаьш лелош дерг лело цу хенахь. ХӀинца ма оцу интернет чохь ша дерг долуш ду иза. Тахана хӀокхара хьоьжуш долу динах а цецвойла тамаш бан хало ду, хӀунда аьлча ахь хьайиллачохь дона, иза ChatGPT елахь я кхин искусственный интеллект дона, программаш тӀехь тахана хьуна ша дерг хьахьоьхуш ду. Тахана хьуна цхьаьллиг цхьаъ хӀокхуш, шен кхоччуш дона, Ӏилманстаг ву аьлла, Ӏилма хьаэцна нах бац, дешам деш хир ду кхара дона, и дешарх хьо Ӏилманстаг хиллалца, ша цхьа жима Ӏилмаш ма Ӏамийнехь дона, шен жима Ӏарб маттара гочдан ма хиънехь, массо а шега ладогӀа дезаш ву аьлла хета оцу категори нахана дона. Ӏарб мотт хууш дуьнен тӀехь тахана ах миллиард адам ду. Ах миллиард адаман Ӏарб мотт хаьа. ХӀокхара санна, и масийтта шо дайа а ца деша, царна гӀарра деша а деш, маьӀна даккха а хаьа царна шайн маттара дона. Делахь уьш Ӏелам бац-кх дона. Иза хьал ду кхаргахь дерг, Ӏелам стаг хила, цхьана даржа, цхьана тӀегӀан тӀе кхача веза стаг оцу Ӏилмангахь дона. Хьуна Ӏарб мотт хаархий, хьуна жайна хьа а доьшуш, цу тӀера элементарно аза шина цо кхара хӀокхул дона, хьафиз ву. Оцу Ӏарб махкашкахь бераш ду-кх школехь дона. Хьалхарий, шолгӀий, кхолгӀий класс ю, 10 шо, 11 шо, 7 шо, 8 шо кхаьчна бераш ду, хьафизаш дагахь Къуръан хууш дона. Берашка хӀума ца доьхий дона, оцу дуьненан политика дӀакхоьхьуш болчу наха цу махкашкахь дона, оцу берашка царна хаар яр дона. ЛадоьгӀчий нийса а хир дацара иза дона. Юха хьадисаш дона, Арбаина Навави доьший дона, мухьаддис ву олий ваха хӀума метта дона вайна хьеха. Тахана хьалха цхьа зат хазам яра иза дона, ара интернет йоцучу хенахь, и жайна карадаьлчий. И 40 хьадис Навави хиъча доккха гӀуллакх долуш дона. Тахана муьлххачунна ша цхьа уьнан са дуй, вахьа а хиъна, и шена Ӏамо йиш йолуш ву иза дона. Ӏарб маттахь. Хьуна деша ца хаьа, хьуна деша а Ӏамош программаш ю тахана. ГӀарадехь хьуна хьалхара хьан деша а доьшуш, хьоьга тӀаьхьара доьшуш хьуна Ӏамош программаш ю. Цецвала тамаш бан хӀума а дац, я дин бахьанехь дона, я шен цӀерачара, я лулахоша, я махкахь хьовзам хилла, и шен нахана юкъахь дона, и дин дендан гӀиртина, и халонаш гина а боцуш болу наха, и тайпа еччал кураллаш яр со бакъдерг чӀогӀа цецволу дона. ТӀаккха и цхьа категори дӀаяьлча дӀа, юха метто ма, цӀа далахь церан, и пачхьалкх маьрша ялар бахьанехь, оцу махкахь дин дендан аьтто хилла, шолгӀа далахь, хьо Европехь церан дӀатарбалар, и Нохчийчоь маьрша яккха къовсам болу кӀентий буй, цара дӀаделла долу шайн синош дуй, и пачхьалкх, цунна политика, цунна идеологи, цунна маршо, цунна дуьхьал гӀазкхаша бина болу тӀеӀаткъам, и хӀума къобалдина тӀелаьцна шаьш кху махкахь хилар, шайн хӀун дуьненан нисбелла аьтто, Ичкери бахьанехь нисбелли, иза дицдеш бу уьш дона. ТӀаккха уьш хилла ца Ӏаш, ас боху, уьш хилла боху ду, и дин дуьйцуш, оцу динах шайна пардо а дина, цу тӀехь дӀалечкъина болу нах боцуш, кхидӀа беш, биснарш ша берш бу дона. Тахана цӀа а лелаш, хьа а бохуш дона, цигахь царна товш дерг дуьйцуш. Кхузахь хӀинца хӀуманна, хӀо маршонан идея тӀехь сецбан вайга вайн томехь дерг дуьйцуш. И шалхо лелош нах бу, хьун букъ ма берзинехь, аз Ичкерина лелаш дона. Хетахь хилларг кхин ца эшара. Вай хетахь хилларг, Хила даьлла а ма дац хьуна, цунах мах хадабан и муха хила дезаш дара. И хӀума дерза а дирзина, цхьана харша а дирзина, летарш, тӀемаш, гӀазкхийн тӀе Ӏаткъамаш чекх а даьлла, цхьа маьрша дахар дӀа а хӀоьттина, иштта хили хир Ичкери аьлла, зама еана ма яц тахана цунна, тӀехбеттамаш бан догӀу. И шолгӀа категори нах ю, хӀокху хӀуманна, Ичкерина луьйш лелаш догӀу. Шаьш хӀокхахь бабарш догӀу. ТӀаккха цӀахь долу Ӏедал хета-вета ду. И оцу Ӏедалехь болу нах уьш хета-вета луьйш бу Ичкерина. Амма и цаьргахь дерг мичара даьлла царна? И Ичкери къевсина болу нах кӀентий дӀакхелхинчул тӀаьхьа, и ца хилийта ло шуна хӀара таро, бахам, хӀара дуьне аьтто аьлла, делла ду-кх цаьрга делларг, дарж ло шуна догӀу. ТӀаьхьа эскар хӀоттадо шуна. Уьш кхоалгӀа категори ю, оха Ичкерина луьйш берш, и цӀахь долу Ӏедал. Церан хила болу аьтто, тахана цаьргахь дерг а, тахана церан нисделла дуьненан аьтто, карахь нисделла Ӏедал. Шадерг а оцу дӀакхелхина болчу кӀентарша. Хьаьгга церан къа, церан сий, церан цӀий, и дуккха конвертировать динарг догӀу. Во власть, в деньги догӀу. В силу, карательная сила ю шен къоман тӀехь. И тем не менее, оцу кӀентарша догӀу, хьаьгга дала къа ма дуй тахана цара, хийцийнарг догӀу, оцу гӀазкхашна дуьхьал, оха, хӀокху хӀуманна дуьхьал аша хьалохьар до шуна аьлла догӀу. Царна юкъахь цхьаболчарна суна хаза а хезна догӀу, вай лата а летта, вай кӀентарш догӀу, къурд цӀаритинехьара тахана вай цара юкъаметтиг хир яцара олуш, сайн шайна юкъахь болчара публичном пространстве олуш хезна суна догӀу. И кхеташ берш болуш, алхьамдулиллахӀ, бу, дукха берш кхеташ боцуш, луьйш лелаш бу. Ичкери хӀун яра бохуш догӀу. ТӀаккха и кхо категори дӀаели, йоза вай гадон метта аренца вай, Ичкери цӀарах лелаш болу Ӏедалш ду боху нах. Уьш а бу. Ерриг Ичкери истори, цунна сийлалла, цунна толамаш шайн дола даккха гӀерташ лелаш. Уьш бу оцу Ичкерех догӀу, мутт Ӏочу догӀу. ХӀан, шаьш бен бацара, шайгахь бен дацара, массо а тхоьхь дара, уггар хьалха тхо дара. Муха дара и догӀу, сийна поппар волуш догӀу, шадерг шайга ду бохуш. Уьш бу оцу тӀехь ехаттеш догӀу. Массо а агӀора цхьа декъаза тахана эш кӀелийсан дела, и Ичкереха, цунна беркат массо а хьаоьцуш бу, амма цунах бешаш бац уьш цхьаьллиг цхьаъ догӀу. Цхьа шеко йолуш тӀейогӀучу заман чохь цхьа хьелаш хийцаделлачу хенахь, цу замане хьаьжжина нохчийн къомо шен харжам бийр бу. 1991-гӀа шарахь шен харжам ма бара. Цу хенахь Горский республика меттахӀотто ца баьхна вай къомо. Я Ӏалбиг-Хьажин эмират денйо ца баьхна, я Узум-Хьажин имамат денйо ца баьхна, я имам Шамилин имамат денйо ца баьхна, хьалха вай хилла пачхьалкхаш ю уьш. Шен замане хьаьжжина пачхьалкх къайкхайина, и пачхьалкх дӀакхехьа, тӀейогӀу заманахь дӀакхоьхьуьйтур делахь, и зама тӀе кхаччалца, вайна хӀинца вай лелаш дерг а, вай тахана цу тӀехула ког боккхуш, дуьненахь аьтту а хуьлуш, дуьнено вай довза а девзаш, дуьненахь вай цӀе а йоккхуш, вай лелаш ерг Ичкери ю. Цунна сий дайша хьуна. Ма гӀерташ сийсазе, ма йийцаш емале, аша тахана йийцча, тахана тӀекхуьуш долу чкъурана, шу багара хезча, иштта хила деза ма аьлча, цара и кхетам боцуш повторять до иза догӀу. ТӀаккха дуккха нах дийца даьккхича догӀу, цхьа нехан ойлан чу дуьжу хӀума дац догӀу. Иза нехан зулам ду иза догӀу. Ша хи молуш долу гӀудаш туйнаш деттар ду. ТӀаккха цу тӀехь цхьа тема дӀаерзо, ну, цунна тӀе ала хӀума далахь, аша кхин тӀе ала хӀума далахь, догӀу тӀе ала. Чу и хьаэццехьара хӀума ма дацара карахь, и хабарш тахана дуьйцуш лелаш болу, дин цӀарах тахана лелаш болу нах дукха берш. И специальность хьаэцна карахь кехат долуш ма бац хьуна, бакъ дийцалахь. И дешар чекхдаьккхина дуй, чекх а даьккхина, цунна тӀехь контроль ян езаш, цу метта Европехь ду вай. Кхузахь ахь муьлха дешар чекхдаьккхича, хьо экзаменовать ву, хьо экзамен чекх ца ваьллахь, кехат ца ло хьуна, всё, вац хьо специалист хьуна. Даже элементарный цхьа куьйга деш долу хӀуманна а баха сан догӀу. ТӀаккха пхи шарахь чекхъяккха езаш йолу меттигашкахь 10 шарахь дешаш бевза суна догӀу, хӀинца и карахь кехат доцуш догӀу. Коьртаниг и дац, коьртаниг хьоьгахь дала Ӏилма ду бохуш. Ду де, ну хьоьгахь и Ӏилма ду дац. тахана къобалбина болчу Ӏеламчу наха хьуна цхьа яздина кехат хила ца деза догӀна, цара таллам бина ахьа хьоьгахь долу Ӏилман. ХӀа? Оха къобалве хьо иштта хӀара-м хаьа хьуна аьлла, цхьа кехат хила ца деза. И доцуш, цхьа чӀогӀа лазар ду иза догӀна. Кхин цхьа хӀума тидам бина хьуна ас, Кавказ. Дукха хьолахь, массо а хьолахь ца баха ас, дукха хьолахьа, и бусалба дешар деша баханарш школехь догӀна кхоъ ду хӀинца, пхиъ ду-кх вай дуьллуш дерг, кхоъ. Лахара ду, цул лахара дерг шиъ и цхьаъ и хӀума ца хууш верг ву. Кхоъ доккхуш верг школехь иза, и школехь шен хьоьхуш долу Ӏилманаш чӀогӀа вон хууш волу стаг ву иза догӀна. И кхоанчу догӀуш лаьлла болу нах бац, дукха хьолахь, 90% догӀна, уьш бу хьуна оцу бусалба дешар деша баханарш. ТӀаккха церан когнитивные способности уьш цо гойту оцу хӀумано догӀна. Шеко яц цу тӀехь, и мах хӀинца оцу Балтийский пачхьалкхаш олу цара догӀна, Балтика йистехь болу пачхьалкхашкахьа, церан шайн толерантный болуш, шайн ментальные особенности ю церан, хӀинца и бехаш ма буй цигахь, гӀазкхий дукха бацахь. ХӀокху дийне кхаччалц а хьийзош ма бу цара и нах догӀна, шайн бакъонаш ларъе бохуш догӀна, шайн хӀумаш юкъахь догӀна. И тӀом бечу хенахь гӀазкхаша шаьш тӀе бомбанаш йиттина къахкира уьш, вайн нохчашца царна тӀехь таӀзар дина аьлла гӀерташ. И хӀума дара вайн коча деш, нохчашца царна таӀзар ца дина, цхьадолчарна дан догӀуш дара и таӀзар догӀна. Аса несан нохчийн къоман цӀий Ӏуьйда нах бара царна юкъахь цхьаберш догӀна, шайн Ӏедалшкахь лаьттина. Делахь суна ца хаьа вай нохчашца расправа шина меттиг цхьаллиг цхьаъ факт ю. Деча, цхьаберш бевдира, цхьаберш къайлаха берш къайлаха Ӏаш бара. ГӀарарнехь тӀе бомбанаш йитташ догӀна дуьхьал тӀом баьлча, массо а дӀабахара и гӀазкхий. Цул хьалха частично баханера дӀа. Иза оцу пайданех цхьа пайда бу-кх догӀна. Пайданаш дукха бу, тахана моноэтничный республика ю иза. Тахана оцу махкахьа вынужденно особый догӀна, статус особый отношение ю. Хотя замена догӀна, нохчийн къам вахтехьош, оцу нохчийн къоман тахана леш болу дукха болу нах лелаш лаьттачохь, кхин могуш воцуш ма вацара иза, лелаш лаьттачохь вели бохуш тахана кегий нах леш лаьтташ ду вай цӀера хьал, хӀунда аьлча и ша оцу махкахь йолу атмосфера деш ду и адаман догӀна. Иза мах бу тахана оцу Ӏедале догӀна. ХӀокхара къонахаш даьккхинарг дохка а доьхкина, эцча Ӏедале мах бу иза тахана, оцу нахана тӀехь чекхболуш берг. Плата за это, за предательство догӀна, оцу къоман. И хӀума шен ца хаало моттахь а догӀна, стагана подсознательно, вай сознательно хӀума ду, подсознательно хӀумаш ду догӀна. И адамийн хӀоттийна долу хьал цунна тӀеӀаткъам беш ду иза догӀна, цундела леш бу и нах, шайн хӀун хилла а ца хууш догӀна. Лазарш иштта гучудуьйлуш ду. Делахь, хӀара хӀума дирзина ца хилар билгало ю иза догӀна. Тахана вай хи тӀе яьккхина йолу маьршо вайга, дуьнено къобалйина, оьрсаша шаьш бина барт ларбина, вайна ваьш баьккхинчу толамах пусурда а хиъна вай чекхдевллехьара, маьрша пачхьалкхийн аьттонаш дукха бу. Маьрша пачхьалкхо шен экономика даьхьна, адамийн дахар тадо. Тахана хаза нехан гена доьлхур дара вай дӀадаханчу 30 шер чохь догӀна. Вай юхакхиссина оцу хӀумано догӀна. Оцу хӀо 30 шарахь вай оцу хиллачу хӀумано догӀна, адам, вай къам юнехьа цхьа 100 шо юкъа эхкхоьссина вай догӀна. ХӀо хӀинца тахана кхин галдаьлла хӀун ду, цигахь чудуьттуш ма дуй иза догӀна. Телевизоршкахь, урамехь, балхахь, воьдучехь, вогӀучехь чудуьттуш ду иза. И цӀахь чудуьттуш дерг кхузахь болчеран коьрта чу муха дийжина догӀна, и ду-кх суна интересно догӀна. И кхин цхьа хӀума ду хӀинца, и Россия вай тоьлла дац бохуш болу и нах, и соьга къамел дина кӀанта а цхьаьна баха иза догӀна, Россия вай тоьлур ма дац и. Вайна цкъа тоьлла, оцу хӀумано догӀна, тола йиш юй гайтина, ну, оцу нехан оццул Россия дӀабулкъ догӀна. Оцу Россия оццул дӀабулкъ, тахана дерриг дуьне тӀе а дирзина. Дуьне тӀе тола а ца тоьлуш, и дуьне лара а ца деш лаьтташ яц и бах угрой махкахь. И Россия догӀна, дерриг дуьне ма дуй цунна дуьхьал тӀом беш ерг бах цо догӀна. Иштта ойланаш дуккха нах бу хьуна, Кавказ, суна хезна, шуна хезна хир бу уьш догӀна. Светойл хуьлуш а вац, я цо цхьа Ӏилма Ӏамадарха, дуьнен дуьхьа массо а хӀуманех кхеташ, оцу пайхамаре наследникаш бу шаьш боху, и цхьана хӀуманна тӀе а тевжина, шаьш оцу пайхамарш санна хуьлу моьтту нахана шаьш, и элпаш деш доху хуьлуш хир ву, лакхарчу тӀегӀан тӀе ваьлла Ӏелам тагга ма. Ну, уьш категори штучный нах ма бу уьш доху, уьш дукхалуш бац. Дерриг дуьнен тӀехь доху 10, 30, 100 хилийтахь доху, оцу хьоле, оцу дарже хьалаваьлла волу Ӏилманца доху таг, кхин хуьлуш 100 хир вац доху. ТӀаккха и ма хӀун дара, и тӀом вай лехна ца хилла, и чӀогӀа нийса тезис ю, Кавказехь билгалъяьккхинарг. Цхьа а шеко яц, вай тӀом лоьхуш бацара. Цхьаболчара олу, лоьхуш бацахь, аша пачхьалкх кхайкхийча, и хир буй шуна хӀунда ца хаьара иза доху. ТӀаккха кхуъу шаьш динарг ма хуьлу, и лехнарг ма хуьлу, и бах. Иштта дац иза, бакъ дац иза доху. Цу хенахь дуьненан юкъара бакъонаш ларъеш, уьш корта ца бахка бахьана дан а деш, дин некъаш дара цигахь доху. ТӀом тӀехӀоьттина баьллачул тӀаьхьа дуьне ца девзара цу хенахь СССР-ехь доху, за железным занавесом Ӏа а Ӏийна, цхьа мелла дуьненах лаьцна ойла цхьа жимма приукрашенный хилла хир ю вай цу хенахь хьалха хиллачеран доху. Амма гӀазкхий бевзара дика. Цундела гӀазкхашкара денна дерг хаьара. ТӀаккха царна дуьхьал бина кечам бара, амма дуьненан хилла йолу ожиданеш ю, уьш кхочуш ца хилла. Уьш кхочуш хиллехьара, вайн и тӀом тӀебогӀур бацара. Цундела цхьана и тӀом хир бу бохуш, и хила а лууш, шен къам деза а ца дезаш, ЖовхӀарегара иштта тӀом чубохьуш веана бохуш, буьйцу нах цецволу со доху. И дийца мел кхетам болуш хила веза стаг доху. Кхетам боцуш хила веза. ТӀаккха ша и къонахчалла хӀума а дийцча, ас бах тахана, аша оцу динехь доху, иштта ду хӀара, вуьшта ду бохуш, адамийн гӀо дика вай ца бах цхьа дахарехь доху, цуьнга стаг хӀора стаг шен амалш хуьлу, цхьа сакхташ хуьлу, уьш лехур ца дуьйцу вай. Амма стагегара, къонахчуьнгара Дала ца дезаш дерг даьлча, масала, шен дош цо ца лардинехь, я нахана тӀехь доцург и дуьйцуш валахь, я питанаш юкъе и лелаш валахь, я тешнабехк и беш валахь, ша даьхьна долу декхар хьадерзош и вацахь, кхин масане хуьлуш дуккха а ду уьш сакхташ. И санна долу хӀума вай дайша, ас бах доху, шайн дагадаийтал ас шайн баккхийнарш доху. Уьш хӀума гӀерта олий, и санна ледара стагегара яьлча, ас стагега цу меттехь доху, чӀогӀа буьрса а олуш, чӀогӀа шога а олуш, хадаме дош олуш бара вай дай бах ас доху. Бан ма бара иштта доху, дӀаяла дӀадоху, борш йоцу-м, стаг йоцу-м. Йо, хӀокху адамаш юкъара дӀавалалахь, хьоьгане ма валалахь, олий доху, шайгара и цхьа и тайпа доккха Дала ца дезарг даьлча вуьшта-м забарех кхеташ бара, адамийн ледарлонех, гӀийлонех дуй, кхеташ бара, гӀийлачу стагех кхеташ бара. Амма цхьа багахь доккха къамел долуш доху, шегара Дала ца дезаш долу и даккхий хӀумаш дуьйцуш болу нах буй, церан мах хадош бара вай наха. Тахана вай галдаьлларг хӀун ду? Ас дино иштта и леладе боху бохуш, иштта дац иза доху, вай элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла дац иза. Цо оьгӀазвоьдий, цӀе йолой, дуккха дийцина, дисина ма ду элчанах лаьцна доху, иштта оьгӀазвахана цо, шегара Дала ца дезарг даьлча доху, нах човхош доху, даже шен асхьабаш чехина меттигаш ю доху. Оцу Медина чу ша веанчу хенахь доху, шина тайпанах болу нах вовшах къовсаме баьлча, шен асхьабаш босшехь царна хаза нехан санна оьгӀазвахана, цаьрга догӀург дӀааьлла меттиг ю. Вай тахана стагега хьоьгара ледарло яьлча хенахь, хьоьгара яьлларг ледарло ю къонахчуьнгахь йогӀуш йоцучул хӀума дӀа ца алар дуй. Хаза нехан санна ледарло ю хьайгара ялийтинарг аьлла, цу стагана эхь хетар долуш, шегара яллий хуур долуш, и дӀааьлча бен ца хаьа, и стагана шегара яллий доху. Ӏа дитинаш иштта доху, вай бусулба нах ду, иштта питана дика дац вайн юкъахь, дов дика дац вайн юкъахь, дерзийтинаш бохуш, и хӀума дӀасахьоькхуш болу нах бац, валлахӀи, пайда беш ма бац уьш, я цу стагана а ма бац, я хӀокху нохчийн общество ю, цунна а пайда беш ма бац уьш доху. Влияние Запада дуьхьал гӀазот деш бу, и Украинах тӀехъяьлла Россия чу яхьа, юха Россия гӀо йолаелла, нохчий чу яхьа, вайна тӀе йожа кхерам ма бу иза доху, иза хьуьлла дозане хьаялий дуьхьал бахана леташ бу-кх доху. Хьуна ца хаьарий? Ну, бан, цу хенахь Ӏовдал ма дарий тхо доху, тхайна тӀевеанарг керста мостагӀа вуй ца хууш, цунна дуьхьал тхаьш хӀунда лета ца хууш, ош тхаьш лардеш дерг хӀун ду ца хууш тхо. Россия мел йоккха ю ца хууш, иштта цхьа хьекъалш ма дарий тхо доху, тхаьш ара а девлла. ХӀорша таханлернаш хӀинца хьекъал долуш ма буй доху, царна объяснять деш, хӀунда хила веза цигахь доху, хьан ваьлла бохуш доху, дӀабуьгуш хӀун бу уьш цига доху. Цига чубогӀуш берг боккха кхерам бу. Россигахь бан бац кхерам, Росси чохь дона, Дела реза воцу галдаьлларш да дац вообще дона. Цу чохь, царций, цу пачхьалкхи чохь Ӏича дона, Нохчийчу и цӀарматалла чу йогӀур йолуш яц дона. Суна бакъдийцалахь, оцу Росси чохь йолу цӀарматалла ю Европехь, и шайн лелош болу нахана шайн кечйина меттигаш ю церан чубоьлхуш. Но хьо цига ца вахча, хьуна гуш а яц кхузахь, арахь гуш цӀарматалла яц хьуна. Оцу Росси чохь хьо гӀали чу юкъе араваьлча, урамашкахь хьуна гуш йолу цӀарматалла ю, Европехь хьуна гур яц иза дона. Хьо цхьа леррина цхьа клуб чу ца водахь дона. Иштта хӀума ду, ас и тема ша суна цхьа йийца йогӀуш тема гира, и кхин тема цуьнца йолу иза и тагега дона, хӀума дӀа ца алар дуй. Валлахи, вай хӀума хьалха а, хӀинца шадерг а вай амалшка долу хӀума хабаршка дирзина вай, амалш хӀинца яц дона. Дош дац амалш йоцучохь. Хабарш дирзича хабар, хьо шадерг хабаре доьрзий, хабар деш мах бов дона. И тагега дерг дона, хьан верза накъост, хӀун ду ахь лелош дерг, хьалха оцу обществано адам воспитывать дора, делахь суна нах бехк боккхур бу-кх. Соьгара ледарло ваьллахь гуш ву, а тахана кхузахь гуш вац дона, аренца дона, нахана юкъахь вержина гуш вац со. Тахана-м цӀахь ду бах иза. Тахана цӀахь почти иза хьал ду бах дона. Хотя бехк баккхар, лулахь, кулахь боху дӀа ца даьлла кхоччуш цӀера дона. Делахь, хьал хиллачуьнга хьаьжча, тахана хазне санна эрча даьлла цӀахь а ду иза дона. Кхузахь хьо нахана юкъахь дӀаийвелла ву хьоьга, наггахь хьо нохчий тӀе нисвелча, хьоьга бехк баьккхича кху бен баш хеташ стаг вац дона. И вай баккха а ца боккху дона. Кхана со сайна цхьа дуьхьал ала хӀума карор ду, цунна карадахь карор ду, хьайна дуьхьал аьлларг дӀалаьа къонах хилахь дона. Дела реза хуьлда сан ваша, суна сайгахь аренца хьевеллехь, вахвеллехь, сайгахь дуй ца хууш, иштта цхьа сакхт хилла соьгахь дона, даьлла, шегахь бакъалла и далахь дона. Аса шена, шен сакхт гайтина волчу вешина баркалла ала, Дела реза хила ала декхар долуш ву-кх и стаг дона. Шигахь и дацахь, собар даьлла, сан ваша. Хьо меттахь гӀалат ву хьо. ХӀара соьгахь доцуш ду хьуна. И доцуш ду, аса хӀинца гайта а гойтур ду хьуна аьлла, бехк ма биллаш сан. И доцуш ду, ас гойтур ду шуна аьлла, дӀа а гайтина, хьо нийса кхетта хьуна аьлла, и хӀума юхатоха декхар долуш ву иза дона. Амма ма ала бохург, Ӏаддита бохург, иза барт хуьлу къамел дац иза дона. Я вайн юкъахь кхиа безаш болу цхьа дика амалш кхио хӀума дац иза дона. ХӀокхара элчан заманахь хилла долу дона масалш дийцарх, и масалш гойтуш нах ца хилча, и масалш нахана, кху нахана юкъахь кхуьур долуш дац дона. Тхан дедас аьлла дона, багахь бина хьалтамаш баа ца мега олий дона. Хьалтам, хьалтам бахар багахь вуьзна ца хуьлу хьо алар дона. ХӀокху уьш дийцарх тоьаш дац, уьш гуш хила дезаш ду. И хетахь болу нах а, царна араваьллачу урамехь, новкъахь, воьдучохь, вогӀучохь гуш бара и къонахий. Церан амалш гуш яра. Уьш кхин цхьа хӀума ду хьуна, Кавказ. Адамашка хаза нехан санна снисходительный бара хьуна и къонахий. Къонах волу стаг хила ма хуьлу мискачу нахе снисходительный. Амма хӀинца тахана и ма дийца бохуш болу, стагигара ледарло яьлча бехк ма баккха бохуш нехан, церан шадерг размытый ду дона, кӀай, Ӏаьржий къаьсташ дац церан дона, шадерг серый ду. Церан снисхождение яра мискачу нахе, гӀийлачу нахе, амма ша ас со боху, бӀов бохуш, ша цхьа къонах хилча дезаш волу стаг ву, царна тӀаьхьа ца далийтара цара иштта хӀума дона, аьлча. Цаьрга ледарло яьлча дуй. И вовшах лардар бахьанехь, тӀаккха и къонахчалла иштта масал ган а гуш хьажал аса накъосто, иштта хьолехь цо и дира шуна, и элира шуна, иштта чекхвелира шуна и бохуш, масалца лелаш ма ду хӀума, хабарца лелаш дац. Хабарш дийцар хуьлуш дац иза, хӀума чӀагӀло хӀара хӀун ю те суна хьагӀоьттинарг. Так, на совместный эфир цхьа приглашать ву бохуш дона. Цхьа хир бохуш. И хӀума, и амал яц, хӀинца тахана тема-м ша, и Ичкери емале гӀертар цунах, ша верг цунах векхаш волуш, цунна сийлаллех, цо баьккхинчу томех векхаш волуш, цу тӀехь вехаш волуш, и сийсазе гӀертар аьлла, тема билгалъяьккхина, алсам ийци вай делахь, вай вовшах воспитать деш йолу, вай хила йолу институт ю, вовшах лардеш. вовшех яхье дохуш, вовшех дона, сакхт гойтуш цуьнгара и дӀадаккхийта дона, цуьнгара и ца леладайта дона. И хӀума, и дӀадалар вайна цо деш долу зе, оцунах лаьцна ша къаьстина дийца дезара аьлла хета суна хабар дона. Делахь, вай адамийн дона, тахана хьалха шадерг дика хилла, тахана шадерг вон ду бохург дац вай. Тахана кегийрхошкахь жимачу чкъурехь а тахана хӀинца гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш, лела хууш нах шортта карабо. Делахь и цхьа ревизионисташ бац, массо а хӀуманна тахана шайгара керла оценка хӀотто гӀерташ, керлачу кепара мах хадийна. Аша лелийнарг дош дацаре, цо хилларг дош дацаре бохуш болу нах а, уьш кхераме нах бу цара, адаман тӀеӀаткъам бо цара, адамийн кхетаман тӀеӀаткъам бо цара харц агӀор. ТӀаккха шаьш и тайпа къамел дийца, шайгара цхьа хьуьнарш гайтина, я шайгара цхьа гӀуллакхаш гайтина, я шайгара цхьа яхь, толамаш, цхьа хьалхенаш гайтина дона хӀума хила ма деза, и да доцуш дуьйцуш долу къамел аса аьлла, бух боцу сонтал аьлла аса дона. ХӀара бух боцу сонтал ю тахана дуккхачу нахехь, и бух боцу сонтал йолуш ю дона. Иштта хӀума ду, тӀаккха политика кхин цкъа цу тӀе вогӀу со дона. Политика тахана вайна езахь а, ца езахь а, вайн гонах йолуш ю. Цхьанне метта дӀагӀур йолуш яц, къаьстина хӀинца хӀокху заманахь чехка а яьлла, жигара яьлла и политика. Дуьнен чохь а хийцалуш дукха хӀумаш ду, баккхий хийцамаш бу тахана дуьнен чохь дӀабоьлхуш дона. Вай массарех хьакхалур болуш бу и хийцамаш. Оцу Россияхь, оцу ДегӀастахь цӀахь болчара хьакхабелла ца Ӏаш, хӀокху Европехь Ӏаш болчу нахах цхьаьна хьакхалур болуш бу уьш. ХӀокху Европе баьхкина шаьш кхузара кехаташ хьаэцна дӀатарделла нах тхуна кхин цхьа кхерам бац аьлла, шу хеташ ца лахь, шу оцу нехан санна галдевлла шу. ХӀокху дуьнен чохь болу хийцамаш хӀокху Европе хьакхалур болуш бу шуна, дуьнен чохь массарех хьакхалур болуш бу шуна. ТӀаккха лелор ма ю аша и политика езахь а, ца езахь а дона. ТӀаккха и олуш долуш дацахь а дона, цӀоган кӀел хи кхаьчча меттахдевр ма дуй шу. Иштта хӀума ду политика вайн Дала лело тӀедиллина яций, пачхьалкх хилар вайн Дала тӀедиллина даций бохуш, и харц кхетамаш мичара бевлла ца хаьа суна дона. Бусалбанийн хьакъаш лардан тӀедиллиний вайн Дала? Диллина тӀаккха. И пачхьалкх ца ларъеча, и пачхьалкх ца йилча уьш муха лардан? Муха лардан бохку и хьакъаш, бусалбанийн хьакъаш муха лардан бохку и нах дона? И пачхьалкх хила ца еза бохуш берш дона. Оцу Макке чохь пачхьалкхе гӀерташ ма хилли вай Делера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дона. Цо цхьа шеко йоцуш шена тӀедиллина долу, шена Дала тӀедиллина долу и дин даржо, и хилла цо дӀакхоьхьуш. Ну, и дӀакхехьа, как инструмент пачхьалкх хила гӀерташ ма хилли и оцу Макке чохь дона. Шен наха шега и ца йиллича дона, дуьхьал а бевлла. ХӀунда аьлча шайн цхьа хӀоьттина система хилла церан политический. Именно и политический къовсам бу-кх цара цунна. Цо дуьйцуш долу дона, Делан дин дуьхьал ма ца хилли уьш дона. Делан дин дуьхьал а хилла уьш дона, ну, Дела цхьаъ вуй къобалдеш ма хилли уьш дона. Вай цхьаъ вуй къобалдо, делахь, оха хӀинцалц хьалаеллинарг дӀадаьккхича, то есть хӀинцалц лаьттина йолу, тхуна привычная йолу политическая система, идеологическая система дӀаяьккхича, церан духуш дерг уггар хьалха церан Ӏедал ма хилли. То есть церан карара власть дӀайолуш хилла. С властью церан карара таро дӀайолуш, царна иштта хеташ хилла, хотя Делан Элчано аьлла цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша хӀара тӀелацахь дона, кхин а гӀоле хир ду шу хьал. Юха тӀаьхьа дона, тола а тоьлла, элча тола а тоьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀабаханчу цара шаьш олуш ма хилли тӀаьхьа юкъабаьхкинчара. Билал чу а витина, неӀарехь латтош волу Суфьянний, цуьнца кхин мила хилла дона, радияллаху Ӏанхум дона, вайн хӀара хӀун ду дона, лай лаьттинарг дона, чу а витина, вай эли дона, къурайшийн эли, неӀарехь латтош дона, аьлча вайна а дара-кх и дина. Вешан хенна вайга хьакхийлачун тӀелаьцнехьара аьлла-кх дона. Цунна и дена, и цунна оцу Ӏарбийн къоман а дона, сий айдар бен дона, сий дожа ма ца диний оцу хӀумано дона. Амма и цхьа хийцам тӀебогӀучу хенахь, и хийцам хийра хета иза, кхераме хета иза дона. Любой реформа ю иза, цо опасение вызывать йо. Иза вайна мел чӀогӀа хийра хета, тӀебогӀу болуш ма буй дона. ТӀебогӀуш болуш бу, тӀаккха хӀун меттехь хӀинца вай хӀара Ӏедалш ду бохучаьрга а шу декъа а делла, кхаа а Ӏедале лелар хӀукху хир дац. ХӀара кризис ю, Ӏовдал воцучун, бӀаьрзе воцучун, дона, къора воцучун, любойчун къаьстар долуш хӀума ду хӀара. Цхьа дайтина шу вайга аьлча, иза кхерам лерира дона. Шайна кхерам лерина, тахана иштта гӀорта а гӀоьртина дона, лаьтташ ду хӀара хӀокху дийне кхаччалц. Делахь, и хийцамаш царна безахь а, ца безахь а, тӀехуьттуш лаьтташ бу уьш хӀокху дуьнен чохь дона. ХӀокху дуьнен чохь бу, вайна юкъахь бу тӀехуьттуш лаьтташ дона. Цу хенахь аша хӀинца И хӀумаш дита а дитина, цу тӀе ког баьккхина дона, вай цхьа барт ца байтахь, кхана цхьа кегий нах кхуьур бу шуна, шу цхьаллиг цхьа агӀо къобал ца еш, цхьа шайх кхин галбаьлла къаьстина некъ дӀабоьдуш, цхьа кхин керла тобанаш гучуйийр ю шуна, кхин кегий нах гучубевр бу шуна аьлла. Ас дина долу къамел 2018-гӀа шо ду шуна. 17-гӀа шо тхо юкъадевлира, 18-гӀа шо ду. ХӀинца тахана хьовсал мел тобанаш юкъаевлла дона. Делах бевлларш бу, кхин берш бу, дуккха тобанаш юкъаевлла вайн дагахь йоцуш. Цу хенахь, масса шо хьалха хуьлу иза, 9 шо хьалха дона, и 8 шо хьалха, и хьахийначу хенахь дона, тӀе ма ца дитира дона. Цу хенахь церан барт хилла цхьана адаман тӀехь, аренца долу нохчийн адаман тӀехь цхьа моральный авторитет сохранить дина тахана урхалла деш хиллехьара, куьйгалла деш хиллехьара, и хӀумаш юкъа ца дала, и хӀумаш гучу ца дала там бара. Авторитеташ охьаэгча дона, кел-кела тиларш, хӀумаш юкъадилла дуьйла нахана юкъахь. И даг чохь вай юьйцуш йолу и къонахчалла ю, яга езаш йолу цӀе ю, и хӀун цӀе ю иза дона, бакъонна тӀетевжина а волуш, харцо хезча хьаллеташ йолу цӀе ю и кийрахь. И кийрахь и цӀе йогуш воцург вуй, и оьгӀаз харцо гича, зе гича, зулам гича, и кийрахь цӀе ца леташ волу стаг цара цхьа а хӀума дийр дац, Кавказ. Церан и хьуьнар дуй, энерги, и хьуьнар дац церан дона. Валлахьи, тахана цхьа шеко йоцуш, кхетам, нийсо, тӀегӀертар и теоретически хӀума оьшуш ду, маьждигаш чохь беш болу болх оьшуш бу, дуьненан Ӏилманаш оьшуш ду. Амма ахь хӀун дан Ӏамош ду уьш, ахь нахана юкъа уьш доккхур долуш дацахь, ахь дуьнен чохь ахь къовсур долуш дацахь. Тахана хӀуманна цхьа агӀо ца лоцуш волу стаг, иза хаза нехан санна, къаьллинчу къематдийнахь, вайга жоп доьхур долуш хенахь, хьоьгара Дала делла, ахь цхьа хьегна къа а доцуш, хьуна Дала делла куьцех цхьаьна хьоьгара жоп доьхург хилча, хьуна къа хьоьгуш дона, ахь Дала хьуна делла долу Ӏилма ду, ахь къа хьегча бен луш дац и, куц-м ахь къа ца хьегча луш ду хьуна. Къа хьоьгуш хьуна Дала делла долу Ӏилманах, хьуна хууш долу муьлхха хаамех жоп чӀогӀа доьхур ду. ХӀун деш Ӏийра шу тӀаккха аьлла дона. Дац-кх цаьргахь и яхь яц, суна бакъдерг уггар вай йоккха проблема тахана аренца. Тахана и Ичкерих хӀун пайда бина бохуш дуьйцуш долу къамелаш цу тӀера ду. Бен-башха ца хетар дуй, бен-башха ца хетар тӀе вай адам даьлла хилар. Шен гай, шен чоь, шена чу вахар, аравалар, оцу хӀуманца бехаш болу нехан уггар йоккха проблема и ваьлла хета суна тахана. Уггар вай дийца дезаш, сагатдан дезаш, цхьана агӀор цунна дарба лаха дезаш дерг, и безразличие яц вай адамийн юкъахь юкъаяьлла дона, бен-башха ца хетар нохчийн маттахь аьлча. И хӀума оцу хӀуманца дарба лаха дезаш ду вай хӀун дина дона. И бен-башха ца хетар вайн юкъе дӀа ца долий, хьалха санна цхьа кийрахь дона, кийранаш буьзна болуш, гӀартанехь сийна ало кийрахь йогуш йолуш вай кӀентий ца хуьлий, цхьа хӀума меттах дӀадер дац шуна дона, цхьа хӀума меттах дӀадер дац.